Azul, siwel-iyi-d Bizu. Acu kem-yewwin ar tilifuni? Nniɣ-am ur ttnaleɣ ara ayla-m, ur ttnal ara ayla-w. I wacu terfiḍ akk akka, lukan usa d acu tesɛiḍ ad teffreḍ fell-i, ah? Acu txedmeḍ akka? Ay ssiɛqa, turiḍ i wum? Supprimiḍ-iyi akk le répertoire-inu. I dayen, d aḍad-iw i yeccḍen. Nekkini tactile akk ur t-ḥmileɣ ara. Allô, oui? Allô? Ha, azul a massa. Ha, suref-iyi, ur d-iffiɣ ara yisem-im daki. D tameṭṭut-iw i yessupprimin ayen at le répertoire. A massa. Allô? Azul a massa. Dayen, wellah ar d nekkini, mačči d netta. Nekk i yessupprimin le répertoire dayen, d aḍad-iw, ur ssineɣ ara tactile-agi. Ha? Yerbeḥ. A s-iniɣ. Am t-id-sɛeddiɣ? Allô? Allô? Yexsi. D aḍad-im daɣen. Xas akka tbeɛdeḍ fell-i, tayri-k tettnerni, teǧǧuǧeg deg wul-iw. Ɛaceɣ s usirem. Lɣiba-k tejreḥ-iyi, d taftilt ma texsi, teɣli-d ṭṭlam i temẓi-w, ɛaceɣ s usirem. Ɛzizi, ɛṭik-m ṣṣeḥḥa mi d-tesserseḍ ṭṭabla-yak uḥedded. Am yal tikkelt mi ara tessared tamacint. Yelha. Tterna. Ɛzizi, leɛnaya-m ur yi-tḥeddeḍ ara tacamizt-agi uzekka. Sɛiɣ la générale, ilaq-iyi ad tt-rseɣ. Meɛna ḥader-iyi kan ayen ad tt-tesserɣeḍ neɣ acu, neɣ? Ṭṭabli un peu. Maɛlic. Yerbeḥ. Ṣaḥḥi. Ah, ɣur-m teɣli. Voilà. Ay ternuḍ daɣen lǧin-agi. Ay t-id-txedmeḍ akk akken yelha. Xaṭer sɛiɣ taṣurti ad d-iffeɣ akked winna n uxedm-it ula d waki. Voilà. Yerbeḥ. Voilà, sinon à part ça, ḍebber aqerru-m akk yid-sen. Acu kem-yuɣen? I tura telliḍ normal. Mi iḥenk lmusyu, wiyaḍ ma bɣan ad lsen aqican ad t-lsen, neɣ? Ha? Ḥedded-iten iman-ik. Et hop. Ala tilifizyu ayɣer ad tessexsiḍ? Ɛyiɣ, bɣiɣ ad ṭṭseɣ. Azekka zik ara akiɣ. Mi bṣeḥ nekkini mačči zik ara kkreɣ azekka. I umbeɛd? Umbeɛd? Umbeɛd bɣiɣ ad kemmleɣ lfilm alma yekfa. Neɣ tebɣiḍ ad k-ṭṭafareɣ am lexyal? I lukan ur gganeɣ ara zik, azekka ad akiɣ am uceṭṭiḍ. Ma yella ur ṭṭurceɣ ara, ur ceṭṭḥeɣ ara, d wagi d axeddim-iw a Dami. Uf. Ṣafi nekk axeddim-iw ur yesɛi ara, ha? Ass kamel d addud. Kečč ṭṭes, ma d nekk alamma yuli wass.